Welcome back, sathi khan. Once again, evening time te apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Moi aro ponchise bypass etu old dumping area etu jaga te, rasta bia la jaga te apni khan ke update dibole nimite. To regular video bi ahibo, ani thakibole napare, aro time te bi dibole napare hoise. Etu karne sorry sob ke bi. To aji moi etu update apni khan janabole ase. Bishi manu comment para hudia para, rasta kini ase, 2 din 3 din enia bon hoina thaki ase koa karne etu video anise. To sabi, etia moi full update tu etu video bhitor te dibole ase. Video full saise koile apni khan pai jabo. To let's go. Kunba tu 2 din 3 din hoi jaise koise, gari nachara tu. Tate line te thakia khan tu etia aji charibole nishina ase. Sathi khan, kunba driver khan saise koile tu etu information janai di ase apni khan ke. Ami khan aro yate ahi jaise landslide area te, bypass aji evening, Friday evening, etia 5 baji enika hoi ase. Aro enia jaga tu 2 din 3 din hoise, kunba gari khan jabole napara khan tu, pani giria para aro heavy pani giria para enia rasta khan aro bon kurina rakhi thakise. Upor para aro mati khan olop solop aha para aro slip kha para. Etia bi bishi mati enia ahi ase de. Moi live dekhabo apni khan ke. Moi thik camera loi thaka time te tate para aro mati girise, moi apni khan ke dekhabole para nai, hoile moi dikhi ase. Moi etia thik jaga te aro ahi kena ase de, sathi khan. Driver khan tu huda hudi kuri thake, update kini ase koina. Hoi, rasta tu apni khan bi 2 din 3 din rasta te enika bohi ase koise. To rasta tu khuli jaise. Aji tu khulibole ase. Sapa kuri ase. Hoile bi pani bishi aha para aro mati khan bishi ahi ase de. Etia andhera hoi jai ase bishi. Moi bi thik late hoina ponchi jaise yate. To apni khan ke para tak dekhabo dibo. Etu jaga te thik mati girise de. Moi etia sai thaka time te. Main tu etu thakise to, giria to. Etia bi eman clear hua nai. Etu thakise. Aro enika aro purana khan mati kiman phelaise na, etu aro enika giri jai ase de. Enika aro enika giri jai ase. Thik mati giria la jaga te moi bi khara kuri ase. Moi bi olop risk te ase. Hoile bi apni khan ke etu update dibole nide, moi olop risk loi na etu mati bhangia laga etu landslide tu thik enika jaga te moi enika te khara kuri ase. Ei, jaile toh niche jabo toh moi. Enika, ei, rasta khan aro bhangi jaise. Pani giri thaka para, aro upor para bi ahia khan toh ahi ase. Enika ase. Ekta gari ahi jaise. Down gari toh. Kohima para Dimapur namia la gari toh ekta jaise de. Ekta jabole pari ase. Hoile bi, etu husiar para ahibi. Kunba ahi ase koile toh, Kohima para Dimapur, nohoile bi Dimapur para Kohima ahile, etu rasta toh, hey, etu first bhangia laga jaga tu etu ase, aro mati kiman phelaise, etu aro niche jai ase de. Rasta banai na rakhia tu aro giri jaise, aro upor para bi mati ase. Etia one way aro hoina ase. Etu karne etu rasta tu, etu ponchia loge loge etu husiar kuri na ahi jabi, sathi khan. Especially driver khan tu. Etu karne etu evening time te apni khan ke update dise. To kunba tu regular update nadia para bia pai kena bi thakibo pare. Hoile bi moi bi alag kam thakia para ahi kena video khan banabole paria nai, update apni khan dibole paria nai, etu karne sorry. Aro aji toh ahi jaise, kali porson aro moi olop busy hoi jabole ase. Etu karne aji la update tu di dise de. Kunba sathi khan tu bishi hudia para comment de na, 2 din 3 din hoise, kunba tu gari line te thakia tu, etu Zubza Hydro etu line te thakia tu, no entry enika rakhi na thakia tu, etu mondir area te bi gari enika phasi thakia para na. To aji tu chari ase. Etia rasta khan bi taikhan banai na department khan tu jai jaise. Etia charibole nishina ase. Etu karne moi la video sai ase koile tu, ekjon ekjon ke huda hudi kurina ahibole paribo. Hoile bi etu husiar kurina ahibi de, sathi khan. Etu janai di ase. Video tu informative hoise koile apni nimite, please morom para follow, share, comment kuri dibi. Ahe din la update khan pai thakibo nimite. To aro log pai thakibo enika notun notun video loina. To aji nimite bye bye and sob ke bi good night.